Ó hoilzar bútore bañdí raikkóm tuáñre ar no nahíri. Hoilzar bútore bañdí raikkóm tuáñre. Kual háiye, kual háiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 17 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar manúic ziín asé, tin oilla ókkolóre, ziín tin oilla ókkol asé, Min Aung Hlaing e hoódde estecén sára hóbor. Yián ki hóbor? Estecén sára, honó estecénot hoiyé dé noó, rediyo estecénot honó mikká hoiyé dé noó. Yián estecén sára hóbor hoóidde. Min Aung Hlaing or báfot mazé Bormar tin oilla ziín asé, híinoré fúayoré tin oilla, tin oilla goríbou, éilla hoódde. Baáre asé dé híinoré tó aññí loot nofaír. Decót asé dé híinoré fúayoré éilla sañrá banaiyúm, tin oilla, tin oilla banaiyúm hoór. Oñl tinúa musuri loittha mas fúadde fán fúad diyúm en hoór. Keén? Ducmon. Ducmonoré dustó buzé dé hítu uddá ducmon. Ducmonoré dustó buzé dé hítu uddá ducmon. Cahe nizor baf ók, nizor fua ók, ya ar honóki ók. Ducmonoré dustó buzedde ze, hítu uddá añár ducmon. Yián mukammal. Min Aung Hlaing taré sáñt dedde zará asé, iín bicí sokto manúic. Duniyairé kélaiyóre 60-70 bosór tará hádde none. Kiyé kessú gorí nofaredde. Tóile lamargíne, uororgíne hádde yián lamargíne dekédde. Atíkka uggúa hókumot fade híba loi, sorkar fade híba loi, meçittí decór bútottí goijjaiyóre, ar sóong loi loiyóre uçí uçí uore zade híba loi bicí bec kom. Atíkka fade ítare kélaiyóre hóñçai felai fare. Lekin zete niki bacponir lóti militari góille lóta íte kedai kedai kélai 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 hé durot foóñiccé dé Min Aung Hlaing ítare kélaite felaite bári muckil asé. Bormar mazé aijjó héttor manúic foida óiye dé yián buzá noza. Bormat héndilla manúic foida óiye dé yián buzá noza. Bormar maincé aziya ki gorér? Welcome US, welcome UN en hoódde. US, UN, European, Uróbba, Amerika, aiyó en hoódde. Welcome. Añáráre basó en hoódde. Ziíne basó en hoór, ek zomana tha yar, híine añár decót nogólis, eçé nuáic, en hoóilde Ruáingalla buliyóre. Añár decót nogólis, eçé nuáic, en hoóilde. Ek zomana tha, 2017, 18, 19, 20 tha. Eçé nogólis, eçé nuáic, en hoódde. Duniyair zedún niki Nobel Prize faiyé dé, héndilla manúic ziín asé, iín bekkíne ek ekzone ekkán diyán fañssán háñttanor dóre di, siñçí dite dite Onsainganir eçé. Kiyólla diyé dé, tui uggúa Nobel faiyós dé manúic, tui insaniyot gor, insaniyot dahá maincóre, koumoré, duniyairé. Toré Nobel diyé dé, tui uggúa héndilla manúic, tui insaniyot dahá, en hoói hoói siñçí lekíte lekíte holomor cíyai fúrai félaiyé. Onsainganir eçé duniyair zedún Nobel Prize faiyé hítara fottí zon zone. Lekin Onsainganiye híinoré ki nógoré? Eló udda nógoré. Nódda sa. Hoói udda nofaré, zaga honnán yián, dedde hone, manúic honnúa. Kiyá? Atikká hókumot faiyé. Rari beçiyain de nek faiyé faniye. Atikká hókumot faiyé, sorkar faiyé, rari beçiyain de nek faiyé faniye. Héndilla manúic añáráttu yó asé, baki filhál nohoóidde, atikká WhatsApp ot GM faiyé, héndilla GM failé maincé héen goróba. Ehóno atikká WhatsApp ot zodi GM fa, ehón tar héndilla goré. Kiyóre haçi disa, kiyóre golaisa, añár gurúfot noraikkum, abbar golaiyó, abbar eri diyó. Héndilla goré, onsénganir duliri. Tóile duniyair manúic zedún niki giya faiya asé, manúic zi Nobel Prize faiya asé, iín bekkúne duniyair agagura naçi félaiyé, onsénganire siñçí didde notulér, siñçí nodórer, fíraiyó noder, ham yían noiyó gorér. Tóile ibá Nobel Prize or laikká noó. Bas, ibá uggúa ki? Ibá uggúa íbar koum lof faibolla kucíc goijjíl de, dhong, dhong. Dhong goijjíl de, dhañs goijjíl de, duniyaire uggúa kéla diíl de. Ot nofaiyóre duniyaiye golot maincór átot ken Nobel foijjé goi en hoódde. Tóile héndilla uggúa manúic íballa bóliyóre duniya agaguraiye aijja Nobel Prize faiyé de íballa duniya agaguraiye onsénganire eri de, eri de, eri de nohoitó né? Aijja bekkíye hoói nofarér. E foijjonto híbare golaiyóre anda ízaiya anda suláttu lamai mottor gorom dedde ya. Gorom anda dedde. Kiyólla gorom anda dedde? Zintú dedder. Gorom anda dedde kiyá? Rimend edder en hoódde. Añáráttu hudún. Rengumottú uggúa lummanikká hoóde uggúa asé, uá lummanikká. Rimend edde de hoóde ín bóle sáik gorédde. Lummanikká hoóde, rimend edde de ín bóle sáik gorédde. Fonná foríle, fonnár fóti, fonná maistore forá de. Onúmalikká, fonná forá de maistore. Lekin hélom hoóde íba baddada soiddó guccír nosólotte aforé. Elóm loi, hélom loi tákka bailé, tóiyoré neele de, cis honnúa, insaniyot zibá asé íba. Bana, fonná foijjé en hoilé, honókiye kamiyabot foóñsi nofaré. Kiyá, baddadar dinnar nosól ola, zodi hélom ola noó de óile. Tóile rimend dedde héndilla uggúa maincólla, 14 din dóriyoré, Nobel Prize ola uggúa maincóre 14 din rimend diye hoódde, zibá third degree full saladde. Tóile héndilla uggúa maincóllai duniyair edún Nobel Prize ola asé, honíkiye awaz uddá no tulaijjó. Hotódde no, kiyólla no hoóde, híbaye naçi félaiyé ín beggún. Itará siñçí lekíte lekíte híbar eçe cíyai fúrai félaiyé. No fúne, hétalla aijja zaga hín beggún naçi giyói íballa. Bormar koum zedún asé, bekkúne hoódde ki? Añáráre basó, añáráre basó. Aiyó, welcome, UN, R2P. En hoór, bekkúne hoódde ki añáráre basó en hoór. Lekin basaibár foñde tará no raké. Ek zomana tha, ek zomana accíl, hítara maincóre, UN ore mounthok goijjé. Urubba Amerikar koum zin asé, hínoré mounthok goijjé, kiyólla bana Rohingyalla buliyóre. Tóile taráttu yó insaniyot nai de yián koum híbaye hoi fare. Ekkán. No? Arekkán de ki tará manúic zinoré dhaker. Ó UN añárálla ekká modot di feçá. Ó US añárálla ekká modot di feçá. R2P di feçá, en hoódde R2P haminor mazé no za. R2P zaite diyan sairgán, sairgán crime doñr dol ówa fore. War crime, genocide, crime against humanity. Arekkán ki crime asé? Ethnic cleansing hoódde nosol hótom karwai, íba yó. Tóile endilla, endilla ín doñr doñr sairgán crime. E sairwanottú ekkán goillé aiyé de, hon aiyé de, R2P di feçá de. E sairwanottú zodi ekkán goijjé de óile, eçé koum hótom gorí felar, hótom gorí felar, maincór namor kolonko eçé asé de ín en hoiyóre manúic ín aiyé de. Lekin Min Aung Hlaing endilla salak de. Oñl tinuare musuri loitta mas banaibó en hoór ki? Hodinore loitta mas banai fúat diyum. Manúic íne hórtal goitté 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 bát kái no fari mori zaibói. Bátolla buliyóre Min Aung Hlaing. Añárar ekkána gorí rahám gossá na. Soli firi háibolla dase, ze poumma ita aziya dase nelai diyé, inot mazé honó mastor fañs kelas foijjé de hítalla dó ziyól, 20 bosór. Ze mastor fañs kelas foijjé, ziyólhána nuaçe de ítare. Bicí mocákel ze gorér, bicí mocákel ze asé, bicí fosad ze asé, íte furai giyói. Íte ibát furai giyói. Nuaçe de né, halas. Zagói tui, homi zagói. Hé halot. Hái nofaitté, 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 nofaitté manúic. Kiyólla? Duniyai aiyóre goríbar nái de, duniyai eçe aibár nái de. Duniyai keéngorí aibó? Min Aung Hlainge zodi manúic nomarer dóile, tóile buzá za de ki decór mazé fosad óiye de. Manúic nomare. War crime noóile, crime against humanity hoódde yían noóile, genocide zodi noóile, tóile dase ki nam hoó, ethnic cleansing zodi noóile, tóile ar kessú óiye de honnán, héçe kessú no. Sorkar loi military loi baijjé de híinolla ar thupi di feçái nofaré. Nái. Honó modot nái. Bolke NLD partye dhakile kiyé nuaibó? Kiyá pablike dhakile manúic aibó ni? Pablike dhakile, decóitta pablike dhakile golai felaiyé. Íne dhakile manúic aibó na? Ar híine dhakile manúic bolke bóle aiyér. Duniyar zaga zaga gura no rakí híine muu naçi felaiyé de. Toi híine dhakile aibó né, híinollá manúic beggún naraz. Naraz de naraz hono hoór, héçe bútore zaiyóre taráro golai felaiyé híin zaiyé andát. Toi ar hodún eéne dhanda ókkole zodi dhake manúic aibó né? Há, dhakile military sorkare zodi dhake, te kakore wenji asé. Añárálla 10,000 military di beça. Power añár átot. Íte ehón zattú mage te dibou. 20,000 military di beça zattú mage te dibou. Kiyá íte powerful. Ítar udar dar asé, ítar loi íte sorkar, íte girós. Toi e tin óilla ínoré. Baáror kinore te aññí loon nofair. Decót asé de híinoré fúai. Decót asé de híinoré fúai. Tinol tinol goríbou hoódde, fatol fatol, oñl te dhañço asé aijjó. Oñl ínoré fatol fatol goríbou hoódde. Estecín sára hóbor aijjar ki. Héndilla óibo. Baki fottí zonottú ekkán right asé, zar mone hoó te tuló, nizor koumor hotá no, inde foriyar koumor hotá hoiyé de, nizor koumor hotá keéngorí hoiba, right kone diyé engubo. Ki right tu oinna aibo abbar? Góre nai morisor guri, baáre zutar mon mori. Sóile aziyar hotá eddúr, halot ebbe gom óibo de yían honókkan kissú ói no fare, óibar chance nai, kéla dibo de bas. Sobse behétor, sobse behétor oñl uggúa tuló. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allaye ki hoór, Allar nobiye ki hoór, Allar Kurane ki hoór, betar sobse yíanor mazé. Kiccú nai ar. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Yíane bicí zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.